Keere laydhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti. Barra noonketa odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmo. Ani Dili Qaasimiho. Gobboomu deerrinni 2015 baajetete diro sa'u lee aganna giddo 272 biiliyoone birra xaphooma eo afantinota xawinsi. Faana Biroodikaasting Korporeeshinetenni afi'noommo odoora Ameleworq Qudduso. Xaphooma eo 122.2 biiliyoone ikkitinota pilaanetenna latishshu ministerera shiqqino ministerootu loosu minna leewu agani gumulshi ripoortenni xawinsoonni. Baajetete diro lee agannara fultinoti xaphooma fulo 253.6 biiliyoone birra ikkitanna sai diri mootimmanniti xaphooma fulo 235.8 biiliyoone birra ikkaseno xawinsoonni. Hattono fulote lopho sai diri ledo heewinsanni wote luphi yite leeltinoha ikkanna lee aganna giddo 27.9 anga xibbunni lexxo leellishshinotanna xaphooma fulo giddo 49 anga xibbunni amaddannotano xawinsoonni. 2015 maarote diro umikki lee agannara gobbayidi suwashsho baajeetete kaa'lo 6.9 biiliyoone birra afi'neemmo yine mixi'ne 4.2 biiliyoone birra afi'noonnitano ripoortetenni xawinsoonni. Taaksete eo niri gumulshi ledo heewinsanni wote 6.4 anga xibbunni leddinoha ikkanna taakse ikkitinokki eubba kayinni 2.3 anga xibbunni ledo leellishshino. Laashshi'nanni handaarinnino 908.69 biiliyoone doolaare afi'rate mixi'ne 224.91 biiliyoone doolaare afi'noonniha ikkanna kunino saihu labbeemme yanna ledo heewinsanni wote 10.95 biiliyoone doolaare waagu dirra leellishshino yinoonni. Shiilote laalchi ledo amadaminohunni 904.62 miiliyoone doolaare afi'rate mixi'ne 114.94 miiliyoone doolaare afi'noonniha ikkanna sa'u labbeemme yannara afi'noonnihunni 261.92 miiliyoone doolaare ledo heewinsiro 104.92 miiliyoone doolaare dirra leellishshino. Wole widoonni baajeetete diro umi boci diro 2.59 biiliyoone doolaare gobbaydi suwashsho investimente goshooshate mixi'ne 1.793 biiliyoone doolaare goshoosha dandiinoonniha ikkanna sa'u labbeemme yanna ledo heewinsiro 14.3 anga xibbunni lopho leellishshinota ripoorte xawissino. Xaphoomunni 121 pirojektubba reekkate mixi'noonnihunni 149 pirojektubba reekkinoonnitanna gumulshuno xibbunni 72 anga ikkasi xawinsoonni. Teelebirri widiidi owaantenni 22.2 miiliyoone aliidi horonsi'raano afi'ratenninna leewu agani giddo xaphooma miinju aana 194.1 biiliyoone birri dikko milli assatenni 62.9 miiliyoone birra eo afi'ra dandiinoonnita xawinsoonni. Xaphoomunni owaante hananfi kawa xaa geeshsha 293 biiliyoone birra hiratenna hidhate looso harinsoonnino yinoonni. Mootimmate giwire ammanamatenni baattanno giwiru baataanora owaante lifixa assatenninna afansha aatenni roore baattanno gede kakkayisanni noota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Eote Biilloonyi xawisi. Biilloonyu 2014 baajetete dirira ammanante eo baattino giwiru baataanora Hamusete barra yaano Ammajje honsunni baraarsha aate dinyirino. Yisaaq Fiqirura ledote donoonsi. Sai 2014 maarote dirinni ammanante giwire baattino yineenna afansha adhitino giwiru baataano giddonni Itaabi Saamunu Faabrikinna Abirra Lissaano Hintsu Taqwaaraace kullannireeti. Tini uurrinshubba loosidhe afidhino lexxonni mootimmate baata hasiissannonsa giwire baattannohu mootimma insa lendanna dagoomaho horo uyitanno safote latishshubba loossannota ammanatenni ikkansa buuxissanno. ሌላ ምንም አይነት የተደበቀ ነገር የለም። ገቢያችን በግልጽ አሳውቀን የመንግስትን ለመንግስት በማድረግ ይሄ ነው የምንከተለው መርህ፣ ዋነኛው ይሄ ነው። ግብራችንን በአግባቡ ከምንሰበስባቸው ገቢዎች ላይ መንግስትን ለመንግስት የቤተ ክርስቲያን ለቤተ ክርስቲያን ከሚከፍሉ ሰዎች አንድ ነው። Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Eote Biilloonyi Layinki Dayirekterenna Eote Xiinxallo Qorqorshinna Buuxote Handaari Massagaanchi Kalaa Zegeyye Kuyyisihu coyi'ranno garinni, qoqqowoho diru dirunni e'anno mootimmate eo lexxitanni dagginota coyi're, konne dirono 2015 bocu dirira sase bixxile sette biiliyoone birra gamba assa dandiinoonni, eote bu'ano halashshate hala'lado looso loonsanni hee'noonnita buuxisanno. Lee biiliyeene birraati sai diro gamba assine sa'noommo lame kumenna tonaa shoole maarote diro. Tayxe diri tonaa ontete yawo tonne biiliyeene aligoo birraati gamba assinanni yine mixote gede amandoommohu. Kuni yawo xaa hee'noommo saate la'niro sase bixxille sette biiliyeene ikkawo birra lewu agani giddo gamba assineeti hee'noonnihu. Mite mittimma lendanni wote honsayina sette taqqa geeshsha bu'aati badantinohu. Tini yawo maazagaajju yitano mittimma lendeennaati sifaatete loosantahu. Konni ka'noonni eote xa assinanni hee'noommoti hakkiino saeenna konni albaanni taarifete gede axanna'noikkiti wole qoqqowubbara kayinni loosu iima nooti ninke widoonni afa hoogate ikko afa afatenni dulli assinoyiti kayi babbaxxino qoqqowuwa nabbaare qoqqowubba yineemmo Amaaru killile ikko Oromiyu killile Affaarete Addis Ababu katami tiime haa'ne marre haaru garinni xinaatete akaale ikkite eonke burqisa dandiineemmo woyte miitteeti taata bandoommo gari muli barra loosu giddora e'neemmoti no. Eote biilloonyi qaru dayirekterichi kalaa Hayilu Gudurihu isi widoonni, mootimma daddalu dagoominna jiro kalaqidhinoriwiinni gamba assatenni baalu horonsi'ranno latishsha loosatenni taashshaanchimmate poolise loosu aana hosiisate loossanni no yee, eo ammanamatenni baatatenni albisa qeecha fultino ammanantino giwiru baataanora Ammajje honsunni Hamusete barra afansha aate qixxaawinota kayise, ajeenna mitte miiliyoone aliidi woxe baattino ammanantino giwiru baataano baraansanni yiino. Yannansa agarte baattanno daafira ammanante yannansanni hasiisanno giwire agarranninsaha baattanno daafira latishshahono lowo qeecha fulansanni insara aa hasiissannonke owaante afamooshshenna afansha aate. Lamu kuminna tonaa shoolu bajeti dirira lemina mitte mitto ikkitanno giwiru baataanonke afamooshshenna afanshaati afidhinohu. Konni bajeti dirira lemina honseeti ikkitinohu. Giwire ammaname baatannohu hee'ri bikkinni giwire maaxannohu, yawaawulannohunna kontirobaande daddalannohu xaano lowo fonqolo ikkasi kayisinohu kalaa Hayilu, Tenne ikkito giddo angansa wortanno mootimmate loosaasinenna massagaanote qaafo adhate hattono yawaawultanno daddalaanora kayinni seeru qaafo adhatenni badhe hingannokkita buuxisino. Teyo ani anera sa'uha ikkiro gobbate diqarrameemmo yitinoreeti, qansichimmate gadachonsa fulate horonta hasidhannokkireeti, murcidhe giwiru baatooshshi marawe giddo millissara hasidhannokkireeti. Konni kaiminni insa anfiwa xaandiwa seera ayirrisiisate looso loosatenni dandaaminsaro seera agarino doogonni daddalonsa dadda'litanno gedenna gobbate noo qansichimmate gadacho fultanno gede assiisate gibbuha ikkirono jawa seera ayirrisate looso loonsanni qaafalla adhate. Dagoomuno mootimma loossanno latishshira woxu hiikkiinnino ikkikkinni daddalu dagoomi baatanno giwire ikkasinni darrasanya yawaawultannorenna mootimmate eo gufissannore hajo la'annonsa bissara qummi assatenni irkisanna halama hasiissannota kalaa Hayilu lede kayisino. Daddalaanonke, giwiru baataanonke tenne eo gamba assate ha'nanni ha'rinsho giddo luphiima qeecha amadansa kaiminni gadachonsa qansichimma fulate hasiissannoti yitannoti sokka sayisa hasi'reemmoti mitte iseeti. Layinkita daga baalantinni eo maaxaawa affe maaxxaawokki gede sokka sayisaate haseemmohu. Mayira dagate latishsha loonsayihu doogo yiniha ikkiro, wayi bu'a yiniha ikkiro, gorsa yiniro, rosu minna yiniha ikkiro, fayyimmate uurrinshubba yiniha ikkiro loonsayihu eessinoonni eonni fulote widira qolle soorrine. Afoo horonsi'rate aana leeltanno bolbolle taashshate hixamanya hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro egensiissu. Biiro Sidaamu Afii horo bowirsate afuu fullahaanonna Hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino. Akaalu Xilahunihura odoo noosi. Sidaamu afii horo boowirsate afuu fullahaanonna hajo la'anno bissa ledo assini hasaawi battala aana barru wosincha ikke leellinohu qoqqowu layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu, Sidaamu afoo seerunni loosu afoo assine horonsi'rate kaayyo kalaqamasenni afuu lophora gufo ikkitinno hajo ajjanni daase kulino. Afiinke gotti yaanno gede assi'ra, xiinxalla, borreessa, kaajjishi'ra xa Sidaamu dagatella. Kuyi daafira tenne yannara xa lossi'neemmo yaanna lossidhinoonte yee kaeentinni amade hoolankera dandaannohu hiitti wolqano dino yaate. Afuu xaadooshshu buusa calla ikkikkinni ayimmate xawishsha ikkasinni afoo ayirrisa meessa ayirrisa ikkitinota huwata hasiissannota xawisno. Afuu xaadooshshu buusa calla ikkikkinni ayimmano mayimmano xawisaho yaate. Afuu hakkii saeennano ayirrinyeho. Konne ikkino daafira afoo ayirrisi'ra qolleno ayirrate kaa'litawota ikkitino daafira daga afoose ayirrisi'ra hasiissanno. Tenne bare gedensoonni afoo lifinxete horonsi'ra, nabbawatenna borreessate widoonni leeltanno borbolle gatisate rosu uurrinshuwanni hanafe hajo la'anno bissa baala hixamanya hasiissannota huwachishino. Afiinke xawisate hasi'noommore ikkadimmatenni xawisanno. Aye afiino xawisannonte gede. Waheelsanna kayi biinfille huna gara di''ikkitanno. Lifixa ikkino garinni afoonke horonsi'neemmo woyte afiinkenni calla lifixxino sokko sayisate baalunkunni wo'naala, tenneno rosiisi'ra, rosichono assi'ra hasiissanno yitawtaati kayisa hasi'reemmo. Nabbawatenna borreessate widoonni uyinoommo illacha ajinoha ikkino daafira, hixamanya ajjino daafira mite oosonke garuyi borreessitayi dino. 2021 maarote diro assinoyi xiinxallonni Sidaami rosaano xa mule nirira albaanni assinoyi xiinxallonni nabbawate xiinxallonni lamala anga ikkitaati mitto qaaleno nabbabbe affaakkireeti. Hajama hoogiro calla hixamanya hoogiha ikkiro calla tilla borreessa hoogawo. Tenne yannara xa injo no. Biirote sooreessi kalaa Jaggo Agenyohu afuu mitte daga budenna balchooma lossate jawa qeecha afi'rinota kaima assatenni afuu fullahaanonna hajo la'anno bissa lophosira mitiimma ikkitinno hajo tirate horo afidhinno hasaawu bare ikkase kulino. Sidaamu daga seeda dirrara sharro assitu woyte, lowa lubbote waagano baattu woyte mittu kori dhaggenna bude lossi'reemma yitawate nooti kayi dhaggenna bude budu lophaha ikkiro Sidaamu afii lopha bowira lowonta hasiissanno yaate. Afuu nookkiha budu lopho dino, afuu nookkiha donu dino, afuu nookkiha balchoomu dino, afuu nookkiha seesallonti dino, afuu nookkiha hayye dino, haarookkisenti dino, hamaaraanchonti dino, kuri yineemmori baalu hakko gataareeti yaate. Affinonti kiphancho tidhaa gari Sidaamu daga umise amanyootenna balchooma lossidhaa gari afiiweello diharaawo yaate. Tiiu giddono yinoyeri leellaankehu, hayyinsoyeri, murginsoyeri leellaankehu uminke afiinni coyi'nanni woyte, uminke afiinni murgeessinanni woyte, uminke afiinni maammaankanni woyte yinara hansoyeri haranchuyi rahe leellaanke hawaqi'neemmono. Afuu lopho qaroonsate looso biiro loossanni noota kule, konninnino soorro leeltanni no. Nabbawatenna borreessate mitiimma tirtanno tirote qaalla qixxeessate ledote dijitaalayze assatenna lophosi guutissanno loossa loonsanni hee'noonni yiino. Tuqu xaadooshshira woy dagoomu battalarano Sidaamu afoo albi roore horoonsi'nanni hee'noonni gari no. Injote woy dagote gede adha dandiinanniricho. Tinino ninke injo. Hakkuyi gobbaanni kayinni daddalu qaera, baankete qooxeessira, inshuraansete qooxo, daddalinsa malaatenna su'minoyi gara leellishaarichi soorramayi daanoorino quchummate Hawaasi kayise woro quchumma geeshsha injote gede assine adhinayiricho. Biirote ragaannino ninke ragaanni baxxeehunni loosu qooxeessira ganyine horoonsi'nanni qaalla badatenni duucha woyte loosinke ledo xaadda qaalla badate Hawaasi Yuniversitenna Hawaasi rosiisaanote kolleeje ledo halamate assinoommoonni lamala xibbe aleggiyo qaalla rosu loossa qooxeessira hawarro soodo ganyine horonsi'nanni qaalaatta qaalla tirote looso loosate. Borri qaalla qixxeessa, seesi qalo, tirote maxaafa qixxeessate looso biiro loossanni noota kule, fidalsate widoonni leeltanno mitiimma tiratenna afoo burduuqe horonsi'rate akatinni fulate baalunku hixamanyanna fullahaanono halama hasiissanno yino. Barete afuu lopho deerra ruukko aana xiinxallo shiqqeenna afuu fullahaanonna hajo la'anno bissa hasaawa assitinno.